Dia benar. Dia benar, engkau betul. Alena tongeng, iko tuju. Aga memang sasai. Allahu Akbar. Kemarin saya mendengar di YouTube. Naseng wallah, demi Allah. Maradina ro. Wallah, demi Allah. Rasul kalau memimpin doa, tidak ada berakhir doa Fatihah. Dan Rasulullah kalau sudah salat, dia bilang, "Wallah, tidak ada doa berjamaah." Astagfirullahaladzim. Bennegana na di pesantren, kalau dia parellu sudah. Magi maponco bacana. Iya tu haddese'e tania mi fi'liyah. Tapi qauliyah, takririyah. Ada dasar fi'liyah, perbuatannya Rasul yang engkau lihat. Makanya ada hadis berkata, "Ra'aitu," saya telah melihat. Jadi ini sahabat, dia tidak lihat Rasulullah, dia tidak lihat bahwa misalnya, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Wa sallallahu ala Muhammad, atau wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Maksudnya ada Quran Al-Fatihah. Masalahnya itu hadis fi'liyah, perbuatan, tapi hadis qauliyah. Ada sekauliyah, narampe Nabitta, napaue Nabitta. Maksudnya Nabitta afdal du'a alhamdu. Silebbi-lebbi paddoangeng alhamdu. Rawahu Bukhari. Nah, iya riaseng qauliyah, ucapanna Rasul. Jadi, iyaro haddese'e tania mi fi'liyah. Tapi ada qauliyah, ada takririyah. Ada setakririyah, pengakuannya Rasul, diamnya Rasul. Itu diaseng takririyah. Contohnya, contohnya. Maksudnya dari Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Itu Allahu Akbar kabira bukan dari Rasul, dari sahabat. Rasulullah, Allahu Akbar, Allahumma ba'id baini wa baina khataya. Itu. Tapi yang kemudian Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillah, itu udah baca, Pak. Tapi Nabi tengkalinga lagi uno. Jadi purana masuk aja gini nih, nasenang koi. Niga iyaro? Siapa yang membaca Allahu Akbar kabira? Saya Rasul. Maka Nabitta, ri wettunna mubaca iyatu, bertumpuk malaikat di sekitarmu mencatat kata